Nah, aku tuh yang ibaratnya diperkosa tiga malam berturut-turut, kurang ajar. Ari Lasso lah semalam aja. Handak maadukan. Assalamualaikum. Ulun Julak Wong, tuan rumah wadah Julak Bakisah. Dengan Huda pulang kita nah. Huda. Bang Wong. Oke. Pian handak kisah apa lagi ini, Bang? Ini ada yang aku kisah ini. Ikam pernah lah, aku takun dulu, ikam pernah lah melihat atau menonton videonya si Ari Lasso yang berkisah inya diperkosa wewe gombel? Kayaknya pernah pang, di TikTok kayaknya pernah melihat. Oh, pernah melihat di TikTok, pernah melihat yang inya show di satu kota kecil di kabupaten di Sulawesi. Di hotel kalo ya? Ya, di hotel. Terus inya diperkosa wewe gombel. Ya, pernah, pernah, pernah. Nah, itu sudah yang handak kukisahkan. Siapa? Pian kah? Ini aku yang mengalami seorang. Wah, bujuran. Iya, bujur-bujur undas ini kisahnya. Wah. Itu. Jadi itu yang aku kisahkan, bahwa aku juga mengalami yang kayak Ari Lasso alami. Kalau Ari Lasso kan semalam aja di hotel. Aku kayaknya tiga malam berturut-turut. Tapi di rumah seorang. Tiga malam tuh apa? Nagih apa tuh? Pokoknya di rumah seorang tapi ini lain di hotel. Jadi bubuhan ikam lah, siap-siapkan sudah kopi lawan camilan. Dengari kisahku ini asli aku yang mengalami seorang nih. Kusimpan-simpan kisah ini. Kita viral akhir-akhir ini. Yang bini pencemburuan tahu banar ya, pegunungan yang ada di sekitar kota Mekah Arab Saudi itu wayah ini sudah hijau. Jadi kejadian ini udahlah lawas sudah, pertengahan tahun 90. Lawas sudah. Wah, 90. Itu aku masih muda dan berbahaya. Nah, jadi kisaran umur berapa tuh, Bang? Pas kuliahan, handak-handak akhir. Oh. Semester-semester akhir lah kuliah. Ya, jadi aku itu kan sebujurnya dari Banjar, mulai SD sampai SMA. Kuliah ke sini, ke Samarinda. Kuliah di Samarinda ada rumah memang, rumah orang tua. Nah, tinggal di rumah itu aku dengan kakak-kakak. Singkat cerita, ke situ aku guring. Awalnya aku ditaruh di loteng. Sebujurnya aman aja pang lah, kada ada kejadian apa-apa, aman. Nah, yang menempati kamar, ada kamar di situ loh. Nah, kamar itu yang menempati kakakku dengan lakinya. Oh, ada yang sudah nikah juga di situ. Ada yang sudah nikah. Jadi, aku guring di loteng. Berjalan waktu berapa tahun, kakakku itu sekalinya mengolah rumahnya. Jadi rumahnya, pindah ke rumah. Pindah, ya. Kosong kamar tuh. Oh. Yang lain kan di kamar yang lain tuh. Aku lah masuk situ begiliran. Masuk ke kamar itu. Aman jua sebujurnya, kada pernah kejadian apa-apa di kamar tuh. Biasa aja aku kuliah itu di kamar itu malam, guring. Di lain-lain, maksudnya selain di ruangan itu memang kada pernah kejadian apa-apa? Kada pernah kejadian apa-apa. Dan di rumahku itulah, di Samarinda loh, ini kisahnya di Samarinda. Itu di wadah yang rame, padat penduduk. Oh, berarti memang suasananya kada angker-angker. Kada ada angker-angkernya, ngarami banar orang malam-malam gin bisa masuk wadah kita di kampung, kampung rumahnya rapat gitu, jalannya kada kawa masuk mobil. Oh, gang berarti. Gang. Nah, jadi yang mulainya itu aku berasa, waktu itu aku ke belakang, rumahku tuh panjang loh, di belakang. Malam tuh gosok gigi. Handak guring. Handak guring, begosok gigi aku. Tapi pintu kamar mandi bahari lah, kamar mandi kada kayak wahini. Drum, drum lagi dulu tuh, lain bak mandi. Iya, iya. Gosok gigi menghadap drum aku loh, buangnya ke bawah drum. Kakakku nonton TV di luar, ruang muka, ruang tengah dengan muka tuh begabung dia. Oh. Ada yang menggawilku, cek, jelas banar itu. Dalam hatiku, kada kuanui, kada sabar ini jarku nih. Masih orang ini habis ini giliran kan. Begitu sudah tuntung, kulihat kada ada orang. Keluar aku, bubuhannya nonton TV. Nah, sudah, nah, aku sudah. Gantian kamar mandi, pakai lagi. Apanya kada ada yang makai, jar. Loh, tadi siapa yang menggawil? Heeh. Kada ada, jar. Tapi aku kada pernah menganggap kayak itu, kayak itu tuh. Ya sudah aja, kada ketakutan, kada apa. Nah, kada lawas dari itu, kada ingat aku seminggu ke 2 minggu. Bubuhannya nonton TV, aku di kamar, guring-guringan aja, maksudnya kada guring tapi. Oh, jadi kamar, jadi ini TV, begitu aku keluar pintu kamar, di situ TV sudah, TV-nya menghadap ke pintu, pintu keluar. Pintu keluar. Oh, heeh. Jadi aku di sini kamarnya. Jadi kalau aku keluar, ini TV menghadap sana. Jadi aku guring sini mendengar suara TV, bubuhannya ketawa-ketawa nonton sinetron bahari rancak. Kada guring jua, aku beraba-raba aja. Tapi aku ujar orang tuh ketindihan. Oh, biasa mun urang ketindihan tuh kan pas lagi guring. Pas lagi guring, kalau kada guring aku. Rep, rep. Aku hari itu betiharap kah apalah. Jadi kada kawa, Ih, jaku. Kada kawa begarak. Aku nang mengiau bubuhannya, kada kawa besuara, tapi belawan aku, belawan, karas-karasan, lawas eh. Lawas, begitu bebas aku langsung keluar. Weh, bubuhannya ini kakakku tagur. Aku ketindihan kada ada yang tahu. Apa ketindihan apa, jar? Ketindihan aku kada kawa begarak tadi lawas. Nah, itu sudah, aku kayak itu kulewati pulang. Artinya kada kuambil pusing lah, kada kupikirkan jua, habis itu sudah ai. Padahal aku di kamar tuh sudah lawas lah padahal. Kamar yang bekas ya, ya, di situ tuh agak lawas sudah, artinya kadanya hanya sehari dua hari lawas, kada ada apa-apa. Nah, akhirnya itu dua kejadian di Gawil dengan ketindihan. Ketindihan. Nah, berikutnya, nah ini yang kejadiannya nih. Jadi aku guring. Biasa guring dulu tuh kan jam 10, jam 11 guringan sudah orang. Guring, ya biasa. Tapi aku memang biasa terbangun. Tengah malam. Kada tengah malam sih, mungkin jam 2, jam 3 tuh aku biasa terbangun. Jam 3-an lah, rancak aku terbangun tuh. Sampai wahini kalau aku guring lah terbangun aku. Bekamih wahini tuh rancak. Terbangun. Nah, yang kacaunya ini, aku guring kalau terbangun. Begitu terbangun kan kita biasa bekucek-kucek apa, handak guring lagi kalo. Guring lagi aku. Itu kisahnya, begitu aku guring lagi, belum guring banar padahal. Sudah beberapa jam sedikit anu, nah aku merasa ada yang naik, aku telentang kalo. Ada yang naik. Dari bawah, dari bawah naik. Menindihi aku. Nah, dalam perasaanku tuh bebinian. Saya masih belum melihat, belum aku, apa. Aku kada melihat, beberapa jam, kada wani aku. Kada wani, tapi dalam waktu itu, itu kan pertama kali tuh. Iya. Aku merasa itu mimpi. Oh, iya, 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 iya. Aku merasa itu mimpi. Jadi jam 3-an terbangun, nak guring lagi. Mungkin kita sekitar 5 menit belum teguring banar, nah itu ada yang naik. Terasanya terasa bujur. Tapi kayak nyata gitu lah. Kayak nyata, tapi kita merasa mimpi. Sudah, naik. Naik bebinian, perasaanku memang binian. Dan di situ, mohon maaf lah, itunya mengajak berhubung, bukan mengajak, langsung berhubungan. Tapi ini di atas, kayak, mohon maaf nih lah, kayak istilahnya itu bebinian yang di atas. Aku telentang kalo. Nah, waktu itu, namanya kita masih muda kalo, kita nikmati aja guring tuh. Anggap aja kayak mimpi basah. Kayak mimpi gitu lah. Basah, heeh, nikmati aja. Cuman anehnya tuh kalau di ujungnya itu, di ujungnya itu kasar. Oh, heeh. Kasar. Pas sudah anak-anak ampih tuh. Nah, malam tuh kuanggap mimpi malam pertama tuh. Sudah. Tapi aku bingung, kok kayak bujuran. Kada, aku memang kada mengisahkan kisah-kisah kayak ini. Bahari kan jarang juga kita. Sudah. Begitu malam keduanya, kayak itu pulang. Aku tuh bangun. Oh, berturut-turut tuh. Berturut-turut. Betitir jar orang tua. Betitir, aku kada ingat tiga malam ke empat malam. Oh. Kada bejeda isuk-isuknya. Kada. Oh. Nah, yang jadi masalah, yang pertama tuh aku anggap mimpi aja, jadi kada ada berprasangka apa-apa. Iya. Malam berikutnya terbangun lagi. Terbangun lagi, ada guring lagi, kada lawas ada guring, ada lagi yang naik. Bujur-bujur merinding aku eh. Cuman kita belum sadar, ah, mimpi lagi dalam hatiku kalo. Main lagi. Tapi aku kada pernah tahu, yang aku tahu itu bebinian, tapi kada tahu bentuknya, kada tahu apa. Oh. Dan aku waktu itu masih menganggap aku guring. Padahal setengah guring, tapi kada wani buka mata karena terasa kalo. Iya. Lanjut lagi. Terus kasar lagi belakangnya tuh. Entah kenapa jadi kasar tuh, kada puas kah apa. Bungul banget. Ih, ih. Artinya, aku balum, ikam sudah aja, mungkin gitu. Oh. Kasar. Nah, tebangun lagi aku. Nah, malam kedua tuh aku curiga, apa inilah? Iya. Soalnya mun mimpi basah kada mungkin betitir. Iya, dan kayak itu pulang. Heeh. Kejadiannya sama. Sama lagi, heeh. Apa inilah, jarku. Itu aku mulai curiga. Tapi kan supan kita ada bekisah dengan kakak, bebinian semua, dengan kawal juga ada bekisah dulu. Heeh. Kuandam aja. Nah, malam ketiganya ini aku mulai gair. Oh, heeh. Takutan aku. Jadi malam tuh udah aku usahakan jangan terbangun. Karena ini datangnya tuh kalau aku terbangun, aku guring lagi. Oh, heeh. Kalau aku guring terus tuh kada ada. Dan dua malam itunya perginya begitu mulai orang pengajian subuh di masjid, selawat-selawat itu keluar. Iya, heeh. Nah, itunya hilang habis itu. Berarti lumayan lawas dong lah. Ya, aku jam 3 misalnya, aku teguring bisa 15 menit. Nah, di situ tuh aku pura-pura guring tuh kejadian itu. Oh. Nah, itu malam kedua, ketiga, malam ketiganya ini aku gair sudah mulai. Guring tuh agak malam supaya jangan terbangun. Ya, sampai pagi. Sampai pagi. Nah, ini yang aneh lah. Aku terbangun. Tetap terbangun juga malam ketiga tuh. Tetap terbangun. Mungkin lebih lah setengah empatan lah. Tebangun, tapi aku kada guring lagi. Oh, berabah tuh iya, bapajam, iya. Bapajam tuh menunggui. Kada guring, tapi bapajam. Takutan aku. Sekali bujur naik. Ini posisi pian kada guring. Kada guring, tapi bapajam. Bujur naik di bawah. Nah, ih, ngerinya merinding aku. Terasa naiknya. Jadi begitu naik ini kada aku begarak sudah di bawah nih. Naik merayap ya. Bebacaan aku. Bebacaan. Nah, yang aku ingat inilah, ini masih ku ingat walaupun lawas sudah kejadiannya. Sampai sini aku bebacaan tuh belawan beturun lagi nya. Oh. Anak kada jadi tuh lah. Sekali alhamdulillah aja aku keluar, tapi kada wani buka mata jua aku. Aku gairnya terlihat di hadapan. Walaupun aku memang kada pernah melihat lah, kada bisa melihat aku, tapi itu terasa. Sekalinya bapajam aku, naik lagi. Pian ampih bacaan? Naik lagi. Jadi belawan lagi aku, kada lawas pengajian hilang inya. Kayaknya tiga malam kayak itulah kejadiannya. Berikutnya tuh ya itu sudah, itu yang ngaji di sini terus di kamar tuh. Oh. Nah, yang anehnya tuh bujur-bujur nyata ikam. Asli. Makanya aku kada guring, sekali bujur begitu malam tuh memang kada guring nih, pasti sadar sudah kada guring. Awalnya kan kukira biasa mimpi. Nah, ke malam ketiga itu aku kada guring, terbangun, aku takutan sudah. Kada guring kan, tapi bapajam. Bujur naik. Nah, itu kan kada kukisahkan kalau habis subuh, subuh tuh, nah habis itu kubacai terus sudah. Alhamdulillah, memang mungkin tahu jua itu si, kada tahu hantunya tuh hantu apa itu, memperkosa itu. Cewek gombel kah apa, kada tahu aku. Tahunya kita kada suka loh. Mungkin jua inya kada puas jua loh. Memang kasar belakangnya tuh terasa, makanya aku bingung kenapa kasar banget terakhir tuh, terasa kasarnya tuh. Akhirnya dibaca-bacanya kada datang lagi. Jadi itu aku tahu, aku seorang kalau tahu kalau. Artinya aku kada kukisahkan kakakku. Habis itu kada ada anu lagi, kada ada pernah kejadian apa-apa lagi. Habis itu alhamdulillah kada ada lagi. Anu, kakak-kakak pian kada ada jua kisah-kisah. Nah, yang aneh itu lawas dari itulah. Mungkin ada setahunan dari itu bekisah-kisah-kisah. Kakakku yang lain tuh tahu rupanya ini ada kisah. Oh. Di kamar itu jua. Kejadiannya, nah, tapi sayangnya aku kemarin ketemu, aku konfirmasi dengannya. Yang dikisahkannya, aku tahu kisahnya. Kena aku kisahkanlah di YouTube-ku aja ku. Di wadah Julak bekisah, kada mau, jangan jar. Ternyata inya pernah mengalami sesuatu jua di kamar itu. Oh. Sebetulnya itu ngeri jua itu. Nah, kalau itu, itunya melihat. Oh, anunya, wujudnya. Wujudnya melihat. Nah, cuman yang kada mau dikisahkan, jadi kita tutup tuh kisahnya di situ. Oh, berarti hitungannya tuh sebelum pian mendiami kamar itu berarti? Iya, sebelum aku mendiami kamar itu. Nah, tapi ada kakakku yang lain kan, dua tiga orang, inya di kamar sebelah ada jua, tapi kada sampai ekstrim. Oh. Artinya kayak misalnya inya di dalam kamar bekunci, begitunya, nu, ada yang masuk ke dalam tuh, set, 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 baru keluar lagi. Siapa tadi, jar? Kamarnya bekunci. Ada yang kayak itu. Oh, tapi kada sampai kada macam-macam. Nah, aku tuh yang ibaratnya diperkosa tiga malam berturut-turut, kurang ajar banget. Hari Laso lah semalam aja. Handak maadukan kayak apa caranya? Siapa yang diadu? Tanya. Jadi itu pengalamanku, Al, bujuran pengalamanku. Tahunnya tuh kayaknya 96, 97. Wah, ulun masih SD itu. Nah, mudah-mudahan lah bubuhan ikam kada mengalami kayak itu, makanya guring bebacaan. Mungkin aku kada ingat bebacaan jua kalau. Tapi di kamar tuh memang ada sudah sebelumnya ternyata. Jadi itu kisahnya untuk episode kali ini. Jadilah bubuhan ikam, kalau ada kisah, kirimkan aja, tulis, ketik aja di komentar atau kena aku masukkan IG ku, tulis di situ, kirimkan kisah-kisah. Bisa datang. Datang langsung, datang langsung di sini bekisah bisa jua. Itu memang ada, ambil yang baiknya, buang yang buruknya. Sampai jumpa lagi di episode berikutnya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Wassalam. Makasih udah. Thank you. Kopi kada diminum dari tadi.